Laso chakra aphan tong nangphere ma. Achithok heveng supon ya puang tan war pidi jo. He. Nangphere ma. Chakra aphan si nangkephere. Chakra ke pele vel ke. Ahem, ahem, dupi, dupi. Neke du, neke du, nang chinidetlo. Ahem dang, ahem dang. Dukpi kubom mo, neke thekam long etila. Raje jongsi nangji pulote chakra along dunnoi, an jongsi nangji pulote nelong dunnoi, dunnoi. Nang along an ta ave bo nang lang tengte. Ave ko ha, ko ha. Ne nangphan la-an nangkachinghonlo, lapu-an ning nangkachingsamlo thalang dei. Ne nangphan isi ahormu nang-enpidam dei, chok dei, chok. Pi ahormu la? Lipstick. Lipstick, lipstick nangpi-o ne nangphan, ne nangphan. Da, en dei, da, da. Chakra vang te dei, enta. Lipstick abang ke er nai le vang dei. Er chop bang vang bo dei, er chop bang vang dei. Da. Dei. Da. O kama. Komat pensi nang pasilur turlo? Aduh, bang. Neke nangpo pensi pasilur turbom pusi nang-itin dunloklo he. Kopipi akhobor lo kamang nangke? Khobor mesen. Nang ya phi-ong nang arjuni ong le ma ho. Nang kopi akhobor la? Neke lapulo. La ajo lote nang photo lang chot chot. Ko lasi mek jang-ipo la-an china neke. Amo ladak bonglong nangpo. Long? Laso bonglong pen chere today. Amonit ningje an kindang nu ajon kithi ningje don bele ko pusi na. Chingki dun ner mati. Chingki ke mati neke. Nang pen do pusi chethanlo ke. Lason than le ro. Than lo. Neta nening ingsam do titi lason lo lote. Sita dei, nang nanglam larpla titi. Lalong idun ajat dunri. Amonit ta langnopik ajon le kithi. Dei kelong tong, ko ke dabi helo lapu, lapu, lapu titi ke. Ning dok ajat dokri. Lok dei lo titi ke nangphan si nangdok veklo ho. Nephan le nangdovek tu dei. Dovek ko. Nang lang mi umat. Nang lason nang robo me ke char mek thang ik tung re reti ho. Lason nang robo tu dei. Nang ta he, aphi ong nang arje me ong lo, nang chuna rep tep tep, apa he? Oh, ini kan orang, oh, ceh apa? Ini. Mepik, mepik, kali ma ke nang di. Aphi ong arje me ong. Ne ta pasar marek thite lo no, anta nangphan ajong hong si kama. Kalang ma. Sita so abong long vai lo vai chen jingki veri. Laso alam ningje lote nening soluk, soluk, soluk titi ho. Nangphan nanglong mathu thedet na pusi neke. Kaiketa ahut tende kachiru, kachiru, kachiru ko mek jang joi titi anam lo neke. Jingki ke lo ti nangphan sedang jingki vet lo. Ata na nangning pharlep ba, jam pharlep ri dei. Aning si isi vet le ko nangsi ke pharlep thek lang mati. Pharlep thek. Neke pirthe ke nang pen akim neke theklong aja si theklongle lo. Mo he ta ladak an amonit ke-ong ta neke lang phrui, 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 phrui chonalo. Nangphan si nanglang pame, pame le. Neke amo bang. Araji kachipati ta neke lang undi. Lang pulote mesen lo. Lasi, nangke bonglong aphan kedo ajat duri noi. Angthip ta langnopik, nangphan nangbai piji. Pamo ta netum areng deng chetong, pine nangpu tekang er le lo bon laso abonglong ke. Oh, chetong ma. Chetong te mati, chetong ma kam kali, nang ta langlam lar voi ri. Kali neke. Mo nening ichi lote neke thangta chinine neke tong dak dak tong pin pin de ji neke. Neke jam ta pun de ho. Neke kelo achai nong anta soselo neke nening ichi lote. Jong neke ajat ta pun de anta. Sinang. De. Jat ta mathari noi. Nang kopima kenangji ason, anke ne nang nampi-etpo. De. Lasi, jong lo. Pini pen ke nang nelong nangkadunji lo. Chok ibo. Kan. Dah ente. Dah. Dei. Coba ente. Nang kopi ma kari ason he. Ne nang nampi-et po dei. Dah, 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 dah. Coba. Nang lipstick ma kenangji. Keng-ok kangchim ma kenangji. Nang chu kachepakeng aphan anta ne nang nampi-et po kama. Oh, nang nampi lo mo dei, Chakara. Cok. Lipstick, lipstick. Oi, kama. Kama. Lipstick nang vanpi-etlo jo ne konatlo nang bang ke. Nang cholo. Lipstick lo. Ake, chok nang vanpilo jo ne. Oi, kama, oi, kama. Kama, kama. Oi, kama, hong cholo. Oi, kama. Konatsi sum damang kita pilo. Alang ha lipstick ke vanpilo jo ne. Ke chop si kinai si ke vanpilo jo lipstick. Oi, kamang hong cholo ho. Kama. Nasi kedang jilo, kedang jilo. Oi, kama. Sik. Nasi katu mati laso kamang la ho. Hong si dore non tani kejun. Oi, kama. Damoi. Damoi. Nangpo ahem chedamoi. Nangphan nang-en thupinlo. Pilo kali nangtum ke. Nang ada apa nang-en thupinlo ko he? Nang bonglong pen nangning achedok pu ne chini asonte ne nangphan nangponpedetji le. Nang ada apa ke nang ta? Nangtum aning chedok. Nang nelo neke nangphan nangponpelo neke, nening chedok arloso do-etlo neke. Kopi polilo. Kopi por ali ko, la nangning chedok tang arloso ke neke nang nelo bhai. Dunai, dunai neke, kuasi krakrelo. Nang labang ko nangning chedok ma jo. Neke la long si dunrek ko yo. Nang ne, chedamo, nangpu hem chedamo, ne nangponpelo. Chedam tu neke. Chu pen nang la bonglong pen nangning chedok pu ne chini asonte nangphan nangponpedetji le. Neke dam chedam delo na. Nang nelo neke, nang nelo, nang nelo te nang nelo chepon ko na. Nangsi nangning chedok aphrang chepon. Ne nang nelo pen do pen chini delo. Malang chelang thu-etlo he. Chelang thu-et akam ni, bonglong tong ri, chepon noi. Chepon noi. Chepon noi kali ko, nang chelang nang nelo pini nang ponpelo. Nang nelo bhai neke, kaprek chelong alo, arje kemenai. Eh, ko. Ne nang dalo ke nang ba. Aphrang ba ne long ang kurun. Nang si ko ito lo. Neke aphrang pen ta pulo, chedamoi nangpo hem pu neke nang nelo bhai. No, na, na, por chedamoi ko chok chelo nang ta. Ba ne nang aphrang pen lapen. Laso bonglong pen nangning chedok pu ne chini ma. Pilo ko. Nang nang chethan pu hem nephan. Chinilo nang ta. Nang ne. Nang si nang chejok dun bor-ilo bonte. Nang nelo te nang nelo neke. Ingthe ver amonit neke. Akaprek do-etlo bhai. Oi, ko kechelang tang ke cheponlo ko. Cheponpe te cheponpe. Neke nang nelo te nang nelo. Ingthe ver amonit neke. Ining doklo te dok pame, ining dokde te dokde neke. Chinilo. Netum si aphrang ba ning chedok aphrang nang ko kol ke ponde nai ma ko. Nang ke cheponlo ko. Nangtum te le ning chedok kalilo, dak kedo-an atum ta ning chedoklo, banghini bang kethom ke. Nang ne bhai. Neke ne nephan chot ke ko. Neke nang. Bang si ne ne pudi. Hoi, rako. Amo lapu na the, usuma, risumar atum nai katheklong mana. Ha? Hoi. Tada. Mo lapu na, risumar atum banghini nai katheklong ma. Theklongle saha. Theklongle, na he. Theklong, tha, tha. Tha, tha, ti. Risumar atum lapu nai katheklong ma. Theklongle po, theklongle sa. Latum ke di, amu kecho osomar lo. Lapu na si mo nai katho. Pi amu lo sa. Oho, chinine lang ma amu kecho, amu he. Amu si chinine delo ti ho. Non along amu kecho osomar dopik, lasi amo lapu na si nang kekaro. Chinine pe he? Kolo sir, chocolate ma. Eh, ke ba chocolate kali. Ba. Buji de. Chocolate kali. Ambu punana te sini tu nila bukan atum. Chinine por chinine ko. Ante tablet pu chinilo. Oh, tablet abang chini. Chini ante lake. Paracetamol. Hai, kali. Oh, sir, ne ta chini tablet ke. Pi ma? Iphu keso ahut chocho apot do. La kali ho. Hai, ti ma, chini na atum. Mo lapu nangke karo phani oso ba. Amu kecho atum. Amu mane di. Drugs, drugs. Chinilo drugs eh. Drugs? Oi, ti komali drugs kecho osomar atum mo lapusi nangke karo theklongle ma nangtum. Kopi ahormu lo de kecho mane. Oh, sir, sir. Oh. La drugs chopo sa eh, sip eh, sip kejun atum eh. Eh, ti ko, lalo, latum he di. Hala le, Amitabh thebe thebe atum he. Lapusi mo ke bang ho. La he. Theklongle ma. Theklongle netum eh, mo beta. Nangtum, nangchongthu ma ma. Ai sa, ahidam thep-e bom ni, theklongle ni ke. Lahelo, latum lo kechokche. Lasi, lahai kecho osomar dopik. Lasi latum aphan non ke itum ke kidnap nangpo lapen te itum nangtum la api apo atum ta kethan ni pare nangpo chinilo. Ai sa, la-an chepaduk kore nangne. Pan isi het lang hala stadium along ke dak bong si sa thengdak dak pan itum ni jata pudunde. Lake komari, lahelo kechokche ke pudunde kalilo, pudun nangpo. Ladak stadium along ke emethang osomar atum si kepathuji. Lata atum si mostane sa-ek pulote komat akesungji ke ante. Ante sir mo bang nangthurpak nangthengrop rop den komatlo kesung nanglang po ke. Thengthelo, netum do mati ko, netum do ke. Netum ingsai ko latum aphan non. Ai sir neke police aphan bisas se. Lake chokchelo bisas se lo. Jong, jong, ili chehang ta apor ting nanglili latum ke. Lele ke lo, don itum latum aphan kiri ketari dolo, lasi nangtum rong asor atum ta hedi, lahai osomar atum aphan ke langchari nangpo. Athe non itum Karbi Anglong along laso kecho akhei bat pik hangjang lo. Chinilo bo. Lasi non ke itum la ington nangpo, lasi nangtum rong rum atok ano anta hedi, lahai kecho atum aphan ke jongsi theklong pute netum aphan nangthalo, netum vangpo, netum aphan nangnekpo. Amo theklong sa, dak chejengron, chejengron ho. Lake, hoi. Laso keso ke koson ha? Laso keso ke lake avelo, ari keng chekeng hak hak ta po mo aphi ke, chinilo bo. Mo hala amu cho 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 po hedi. Eh, laso bemar ke ne pamethek sa. Single bang nimlo te medet po lake. Hey! Phuchi ta hing nangne lake. Lakali, lakali, lakali. Lake single kang nimle keme abemar kali lake, chinilo bo. Amu cho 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 po hedi. Mo ke kopilo cheplangpo. La anke halalo injection lo chipidun po dak ho. La heko ingprim he. Ingprim lo chipipo, amu chopo araki ave ta pumati. Ako ingprim lo chipipo. Anke ingprim ta ihong dorde, hongni dorde mo ke abisi chipipo, overdose po mo ke last kuthe ke lahai osomar pilo chiplangpo, titan po. Koso ingprim lo sir, pike roi roi ingprim ma. Hai! La kali ko. Ingprim bupu he, biji he ko, injection he. Eh, sir, than dak dak de noi. Lalo, lasi. Apa pakai nangnelo. Lalo, mo ke de amu cho cho po, mo ke halalo ke-enpo. Hala jongsi ke-enlo pulote laso oso ke apran kedam nangpo lake. Lasi lake hingno, lake chomatha nangne. Dei. Ai sir, ilitum India angkang ke ana pu police ke ong le pathi nang tema. Eh, tema, laso si nangmatha ma. Laso ne chokchelo. Hingno lake chinilo bo. Lasi itum ke epi epo atum ta hedi, lahai chelang kani. Itum ke osomar atum anta, luplo titi. Osomar atum poisa nanghangpo. Opo, nephan nang poisa nangpini, pupoi, pidetpo. Kopi aphansi nangkehang ma la ta arjuje. Lasi arjunoi, lapen laso oso, labangso atangka kopisi kekhoros ma, la ta itum langnoi. Chinilo. Laso kelang nunde ajoine si non ke itum asomar nohok bomlo. Chinilo bo. Lasi non abang ke itum lahai langchari dun nangpo, lapen osomar atum kecharli none, kecharlile none, konatsi kedamne, kedamde none, lahai ta itum non ke langchari dun nangpo. Dei, lapen te chinilo bo. Mo lahai jongsi cho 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 pu pulote HIV akeso ta ladak pensi vangpo. Pialo sir lake. HIV akeso ke pi ha sir? Ai tema, chinine ma lahai ta. HIV akeso ta lahai dawai kechothap chupru pen lake mani sonlo. Chinilo bo. Nangtum pen kopilo chephong pasai pisui. Ha? Mo pen nangtum nang mo nang chephong pasai pisui ta tu. Kali sir, laso arloso neli kopai kelangno la ne chedok arloso ne ponpidetlo ti. Anke? Aphi si chini rong mane nangthon thu goklo ne ke ne pap avelo sir. Hai, lahai nangtum. Masi ya. Pu pondetle ako nang ma ako nangthon thu goklo laphan pidet. Lason le keme po lahai ke. Lahai ta keheno ason thepiklo lapen ta. Ai sir, non ke lasonsi kachirung le ma. Laso aphan long HIV kuma. Ai tema lahai pen ta lahai keso nangmanlo. Chinilo bo. Dulu, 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 chup. Nangne. Ne ponpelo te ponpelo, ne ke mo pen ta nangthan daklo. Lagile ne ke dak charlek tha tha. Hey, nangtum lahai chepachoi thap chepachoi phru ahormu kali. Chinilo lahai ke. Lahai pen ta keso tak dolo. Lasi la drugs kechok lapen lahai la chepachoi ta isi akehingno theklo. Lasi lahai ke pavir nangpo. Hey. Ai sar nangli ta. Therap hai mi mi la. Ai sar. Therap lo. Lasi netum ke itum ke lahai therak rong lo pote te rong ro atum chinine detpo lasi itum thanpo nangpo. Nangtum ta than nangpo lahai alam. Chinilo ho. Hai. Lahai ke therak ahormu kalilo. Hey. Lasi kemesenji aphan pulo tangte itum si chethanpo nangpo. Lalo, lasi niyom ne dampo, rong rup lahai kesung keboi do pulo tangte mo nangtum nephan nangthan pachinilo. Hey, ne vangpo. O sir. Oi. Lahai ke bat lo. Oh. Somri than lang selet ong pon det tha. Nini nithom nang deng nang tha. Ahidam ernang ernang sar tha. Hai. Lahai. Lahai nangtum chiphong sari ne dampo hala. Jo, amu cho somar atum mo tele ne dampo. Da, da, da. Asap ta ning chethin lahai mani da tum tha. Duno. Ponpe. Duno. Ponpe. Duno. Ponpe tiko. Eto ne son keso ke nangnelo ko. Ne ta nangne ko son keso ke. Mo nephan nang untan mo ne kopulo ko. Mo ne mi thet het te kopulo ko. Nangtum chokche pusi lake. Ne mi thet het te ne konat pensi kangni lang ko. Nangne ne ke ponpe, chepon. Me nangthan lo mati aphrang pen. Non ke nangkoi krai ke le lo. Nangkopai lo tiko, pon de lo. Non na pon nangthan lo phe. So pusi nangmi le nang. Ai saha, pu kalilo. Alang ta kai alam dopo, nangcheponvet non, neke thang nangpatin non delo. Neke nangchini non delo ko, lahai alam ke. Anang biri biro mani mano, neke lahai nangchini non delo dei. Choklo ko lapu la pada bhalo. Chepondetpo ta. Dan ke da, da, da.